come. I'm gonna hurt you. Bä wä jɔɔk di käm. Ma malɛ. Ma malɛ. Ji̱n a thi̱n? Ji̱n a thi̱n. Mal puɔ̱nydu? Mal puɔ̱nydu. Cɛ gɔaa. Mini gat lɛp ni mi lɛp. Cɛ lɛt? Cɛ lɛt. Okay. Kɔn na lɛt. Mini ba ma lɛt. Madi. Baba dɔli kana phone. Keni kɔn. Yani, isa ŋa kɛ puɔ̱n mɔ. Kɛ ti puɔ̱n di ŋa kɛ. Ɛ yɔ ku bi ŋa kɛ puɔ̱n mɔ. Kä ŋa kɛ puɔ̱n la wän. Kɛ tɛ puɔ̱n da̱a̱r. Ji̱n bi ŋa yɛ kɛ puɔ̱n kɛ. Ɛ? Ma bi nɔ ba kɛ kɛ ri a kɛ ciɛ pɛn puɔ̱n. Kɛ puɔ̱n. Ba kɛ kɛ ri a kɛ ciɛ jɛ ci bi ŋa kɛ puɔ̱n. Mi ciɛ ŋa. Ɔ ci ma ba ŋa kɛ puɔ̱n ɣä. Ba i̱ cu kɛ kɛ ɣä. Ɔ, okay.